Maan tugas baru dadi perbekel jani. Gagal nyalon ugané. Jo orang-orangné nak cang minum minuman sebenarnya. Sing ada nepuk. Cang nak stop né, cang sing juari ci. Ci perbekel cang stop do ci ngorta jak pimpinan cang nah. Cang pimpinan ci. Aduh, ijo cang né dong. Anéh, anéh. Rurungé pedang dedetan pesuné dong. Eh, Pak Perbekel, hening jiwa itu ada terapi, apa ada batin kita diterapi hubungkan dengan semesta ini. Mari kita. Aduh, matiang siaran TV jeg Dharma Wacana gini sih. Sambil komat-kamit mulun mbah dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Sini bawa nyonyokmu, sini bawa. Aduh. Minuman keras sing dén ngé mabuk tenang. Man? Ané ngé mabuk tuh keras minum. Coba saput poléng énang. Makecuh sing bani. Berbuatlah baik kita hari ini, semoga kelak kita menjadi orang yang dipertimbangkan dan memiliki nama yang luar biasa dalam masyarakat. Camong sesio nomor. Jejit aku cirian aku. Melaib ka tebo. Yang nepukin dedari makonceng. Sing mereneket ini mengeramang dedari makonceng ki. Lah, jane mau jaga kebersihan, yang ngeten ya, nggih. Oh, ya saja. Matur malu. Inggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahajeng pengit Ida. Selamat malam gue apa ya? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Bu. Ibu-ibu sami melinggih pecel pepek. Ada. Ami cap kucingin. Ibu melinggih apa? Pedampiak. Si pecel pepek. Bapakne seduri celapat-celapat. Bapakne apa ya? Gelindang-gelindeng. Oh, celapat-celapat. Bapakne gelendang-gelendong. Ada. Nika bapakne tetap oleh bojomu sampai bojomu dia main lakto-lakto. Iya. Niki mula buang niki. Si bungut, si bungut jaruh to. Kenapi ya, Mbok? Pak, nggih ampura nyanan ya matur mbah sembali. Oh. Wiwitane kula mboten wong Bali. Men. Critanipun ya tiyang nak Jawa. Oh, saja. Tapi astungkara ya, Mas. Apa? Astungkara to banyak bedik-bedik tuni. Astungkara ya siang sampun dados nak Bali. Tiyang sampun dados warga Denpasar yang tercinta. Nggih. Terus pengusaha tahu niki. Tahu-tahu sing pengusaha. Tiang, Bu, Pak, ampura ten kimud ya tiang ya. Sampai mangkin to sekat makurenan ajak nambali sing makita mulih ya ke Jawa. Tadi sing makita mulih? Cang sing ngelah umah nu di Jawa. Apa lek-lek mulih. Gangguan mriki ya ngalih pangupa jiwa. Tetep nunas ica majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, tiang kanggian ngontrak sisin tukade. Nika ulian sing ada nak bani ngontrak di kos samar memedi. Tiang gen bani yang penting murah payu ngalih gaé. Tiang ngadep godoh keripik kene katos-katos kenen. Pang tahan lama produknya kenen. Tugas niki teko-teko lais ya Pak Mbok. Alian-alian serba kewah. Medagang keripik satu hari ngalih bati 50 juta gen mbok kewah. Liu, 50 tali apa liu? 50 tali, 2 tali astungkara wenten tabungan di koperasi, ngalih utang di LPD. Kanggian ya gayan cipet mekilit. Gali lobang, ancuk lobang ya. Udah berarakan. Oh, daripada tekep nyanan sing lah lobang dadine niki mula buang niki. Aja jiwa uling joh ngalih gaé milu dini. Dadi warga masyarakat Pramuka dini di Denpasar, patuh cara cang. Cang milu masih dini ngalih gaé, maburuh seci, ngajak kurenan. Tawang ci kurenan cang, cang tawang cang kurenan cang jelek. Terus ya orang ngomong-ngomong ci, ewer-ewer ci kurenan cang jelek. Niki joh sae, Pak, tiang kurenan tiang nambali, nambali niku terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Yuk tepuk tangan buat nambali. Saja, pas. Napi malih Denpasar. Kurenan tiang tuni mbok jam 3 ndas lemah bangun. Langsung magaé. Ngencoh gen pules. Nak bes peteng, Bu, anyang-anyangan. Sisikne kekeh basang kembung betene mentul. Ah, iki mula mbuang tai belek apa ya. Ci jeg ajum cisan kurenan ci. Terus kurenan cang orang ci jelek. Eh, Lek, kurenan cang dia pen jelek. Kurenan cang tuh cang gelap kali kurenan jelek. Lho kok bisa gelap kali jelek? Ulian sing mane luwung ya jujur ya Pak Bejug. Adi bejug, jebug, oh, bejug. Jebug ya. Wale ya nggih. Eh, ya nak jelek tuh awet tawang ci. Awetne apa? Ih, coba turun-turun ini kang ngalih kurenan pengawet jolas dong ngalih kurenan jegeg. Loh. Apa ya nak jegeg, saya yakin umur 70, umur 80 apa sing nu jegeg? Coba kurenan jelek. Kurenan jelek apa? Kanti mati nu jelek. Astungkara jelek buka leklek. Kurenan iki. Ya, apa yang jelek kurenan cang ngalih pes tuh, Bang. Bagus kalau gitu. Dua kali pes dija, jajang pes cang bakat penuh ngalih. Jangan di kantong celana. Tuh adane malingan kurenan kedidi. Salaman seken dua kurenan cine ngalih pes. Cang pang nyilih pok kurenan cine. Ya. Pang aliang. Mun jelek iki dikasih. Niki nak mula gedebek pasang tiange ngorta aja niki. Adi gedebek? Gede-gede lah. Eh, gedeg gedebek bungut sih. Nah, ini lu penting nih sih gitu cai ngoyong di dinu baru ada warga di Denpasar. Oke. Pang benah bener milu ngelestariang seni budaya. Lestarikan seni dan budaya. Saja. Pang wenten apa adane ngelanturan warisan nenek moyang leluhur ya kita-kita ya nggih. Saja. Tiang japin ya belog kene, Mbok. Tugas niki wenten odalan di Pura Dalem. Ada. Eh, Pura Sangut. Pura Dalem. Pura Dalem wenten wayang judulne misi Dalem. Adah, ilmu lemah iki. Ngayah satu keluarga, Mbok, rajin ya tiang sing mulih mapamit uling di pura. Nah, caunya ngatur ngayah. 1 bulan 7 dina nganggo 5 menit rasane kok. Kayang menit nih, inget. Lho, kalau ngayah 1 bulan 7 dina, ngatur ngayah satu keluarga sing mapamit. Nggih, pangiritan hidupe. Maksudnya? Kok sing mapamit kan di pura nunas terus. Iya. Gratis polone. Eh, ci numpang hidup adane di pura to? Numpang hidup apa cang ngayah ngae klatkat, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok, ngae taring. Hah? Cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae, cang. Adah, mungkin jelema ngae-ngae. Men ngae penjor yen sing gawe kan sing ada tai belek. Sing tuh tukang gawe, adane tuh pengayah, adane tuh lagi. Jadi ngene carane lamun kok ngitungang seni budaya, raga ngelah anak tua, ya, adane tuh idin gawe. Sampun nyantosan. Gitu. Om Awi. Goyang ya. Denpasar Festival karyané ngelestariang budaya. Onas mau kaper. Tulung aja. Aduh, kasihan deh lu. Umur jangan batis. Kreatif lan inovatif. Denpasar Festival ke-18. Ning jiwa eling rasa. Gedé bayun dadongé. Nih, nih, nih. Makelepot buat bangkiang. Oke, coy, let's go once again, oke? Iki lolek yo. Wah, sing nyorin. Aduh, aduh, aduh. Engkén nyelak jit. Ini celana keles no. Oh, ini celana keles. Dadong nganggon celana. Sing. Ah, sing. Loh, apa ini ngelengkeng di pecah bulan ini, balen ah. Ah, apa itu, Lek? Ada wat gedé to. Apa? Wat gedé. Apa to? Tombane meklepet to. Usus buntu. Aing meli nasi bé guling man urutan nak gelang bakat kadun ngelengkeng. Kok tawang kéto kan tali rapia namang tegul kori ya, Bu? Ah, pegat tali amal kan kula kejana sosis to. Aduh, selamat malam, semeton Denpasar. Terima kasih banyak, luar biasa antusias masyarakat Denpasar menyambut Denpasar Festival yang ke-18 ini. Mari kita kuatkan penguatan dan transformasi kota yang berkelanjutan, yang berwawasan budaya. Ayo. Apa yang datang dari luar Bali, apa yang dikoling luar? Kita transformasi, filter untuk menjadi budaya Bali. Pas. Saring-saring. Ah, contohnya. Apa? Barongsai teka di Cina, teka di Bali. Oh, dadi barongkét. Pis bolong teka di Cina, teka di Bali. Dadi uang upacara, saring kuangin. Masakan masih kéto. Engkén. Capcay teka di Cina, teka di Bali. Masem. Hah? Masem di. Bes joh teka uling Cina ngaé capcay dini kan beli capcay pang sing masem kok uli di Cina. Eh, penonton! Siapa yang merasa ibu-ibu angkat tangan dong? Ah, oh, ibu. Sekarang Dadong tanya, siapa yang punya anak merasa hilang malam ini? Nah, sira. Anaknya hilang, Bu, yang namanya Nandika. Itu masih di belakang nih. Nandila. Nandila, Nandila, masih ada. Wéh. Bapak né nih. Mami, where are you? Look at me, okay? Look at me, okay? Nah, dados tebus mriki. Adi nengah ibu nu kutang-kutap anak kemaro jalan ngaé mani bén ka ngaé to. Bapak né jo nih, inget ngaé kan panak nih. Daripada sing Ibu, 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 nah, siapa namanya? Nadira. Oh, Nadira. Nadira. Nama ibunya siapa? Raja. Siapa? Raja. Raja. Apa saru ya? Nama ibunya kok Ladrang? Apa adanya, Mas? Cari Nadira ke sini, Mami. Oke? Iya. Oh iya. Cari sini, Mama. Aduh, cantiknya tak mau cium ya. Kalau mamanya ndak mau ke sini, saya yang nyari mamanya. Nah, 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 nah. Udah ketemu ya? Kalau yang belum nyampe kepada ibunya, nanti silakan ambil di bawah ya, di sini, di samping ya. Kalau ndak ada yang ngakui, nanti Dadong yang bawa ke Penatih. Nah, makanya itulah tujuan kita kebersamaan. Bahasa masih kéto? Kéto. Bahasa Inggris beli udah di bahasa Bali. Oh, saja dong. Contohnya. Apa? Oke, sip. Oke, sip. Oh, Pak, anak milenial yang muda tanya sekarang WA, nanti malam jam 8 nonton Bondres Dadong Lerot ya, Jalan Denpes. Oke, sip. Ih, saja. Penting hidup Rando, bahasa Inggris mau nyawab. Wih, yang kéto. Dadong karyo di désa. Oh. Mentak dinggih. Begitu? Dadong tukang banten, sekolah menak Ratu Pranda, WA Dadong Ratu Pranda. Inggih, Pak Dadong. Ratu Pranda, upakara sampun standby, mangkin titiang menak Ratu Pranda nggih. Oke, sip, mangkin Pranda OTW. Aduh. Pranda harus gitu. Oh, biasa berarti. Liu bahasa yang kita tidak ada sadari sudah menjadi bahasa Bali. Contohnya bahasa Cina, bahasa Mandarin yang paling banyak. Apa Mandarin? Makanya warisan budaya kita ada percampuran antara budaya Hindu dan Buddha. Oh, gitu dong. Modelnya apa dong? Cangci itu bahasa Mandarin, bahasa Cina. Cangci itu? Nah, iya. Sing bahasa Bali itu? Sing. Iya. Liu itu cangci, li suye. Lho, kok jering-jering bulun Pekalongan kaya to? Malah ningali. Iya, bener, bener. Cangci, li su, apa kedek ki? Yang cangci ini ngerti, Cang. Man? Li suye ini. Gitu. Lo tuh jangan negatif thinking ya, berpikiranlah yang positif. Oh, mau positif tuh. Salah arti kan berbeda makna. Iya dong. Contoh nih, cang. Cang ada apa? Bahasa asli Bali ini titiang. Oh, yang yang cara Bulelengé awaké. Ya. Yang cara Tabanan kaé, kaé ngelah to gong. Yang cara Nusa Penida kolo ngelah to. Lepek, ida. Itu lepek, edo. Apa? Lepek, lepek. Malu. Ci. Ci ragané. Bahasa Bulelengé nani, polo nani nih. Bahasa Tabanan harus léak ibo. Bahasa Nusane edo, tenawang apa edo, kalau mun bekikik doang tenawang edo. Kasih balonnya. Li, nah, nih. Apa li? Cang nembo antosan cang. Apa? Li ya. Li itu berasal dari kata lingga. Oh, lingga. Lingga itu arti kekuatan, simbol laki-laki. Oh. Yoni itu wanita, simbol kelembutan. Maka li itu adalah kekuatan ada di angga sarira sang laki-laki. Maka li itu ada di angga. Oh, li ya, angga. Hah? Li itu ada di angga sarira laki-laki, kekuatan itu ada pada laki-laki, ngerti? Ngerti, yang gua ada li di awak aja kamu. Aduh. Iki lho. Tensi mau balik film Hong Kong. Oh, temen iki lho. Bruce Lee, artis Hong Kong film kungfu tuh. Bruce Lee. Bruce artinya besar. Lee artinya kuat. Di lima brus-brusan. Oh, sing awak iki. Salah arti yuk. Lee artinya kuat, Bruce artinya besar. Kalau mau besar Lee, yang kuat tuh. Léak ibu kekuatan yang besar. Oh, kekuatan yang Jangan salah arti loh. Nah, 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 nah. Ada band artis Hong Kong Jet Li. Nah, ada wajah. Again. Di samping Jet tuh Jet Li. Jet, Jet. Jet. Jet Li, Jet tuh kok apa cepet ya? Cepat. Li kuat, kekuatan yang cepat. Oh, nah, nah. Ada band Chong Li. Chong, Chong Li. Nih. Tuh, kok. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 kerengin ben nyoncong. Apa, eh? Li ya tuh. Eh, boleh, boleh, Bu, boleh, Pak. Yuk, nyongcong, yuk. Semakin kuat nyongcong, semakin kuat juga tenaga kita. Oh, gitu. Contohnya, nancepang pénjor kujang tanahé. Cong, cong. Cong, cong. Cong, kata cepok sing idang, makan semakin kereng nyongcong, semakin kuat pénjor majujuk, semakin kereng nyongcong, semakin kuat pénjor majujuk. Sing, kebalik. Again. Yang pénjor cang jumah sing itu. Again. Semakin sesai cang nyongcong, semakin nengklok pénjor. To sing pénjor to ci nancep keris Empu Gondrong to, ada. Ini mau buang apa? Eh, cong to agen wadah. Oh, cong wadah. Li itu kekuatan. Ya, ya. Wadah kita adalah Denfest kita ini, acara Denfest yang ke-18, wadah kita bersama, mulai untuk ngulat sarira, hening jiwa dan éling rasa, éling dengan pertiwi, éling dengan raga sarira, éling dengan kota Denpasar, sesanané dadi warga Denpasar, maka kita harus tetap melestarikan seni dan budaya dengan cara menjaga kebersihan lingkungan. Bagaimana caranya? Caranya? Tumbuhkanlah rasa cinta pada lubuk hati yang paling dalam untuk mencintai kota Denpasar. Kotaku adalah rumahku. Nah. Dalam lagunya Iwan Fals. Wih, Iwan ngaba pancing. Iwan Fals. Oh. Fals itu kan pancing. Artinya bahasa Bali. Oh, nah, nah. Banyak Indonesia jadi Bali. Ketika cinta sudah dibuang, Yéning tresna sampun kajaruhin. Apa? Buang. Apa buang tuh jaruh kan, nepuk cicing buang, ini di belakang jaruh saja, yo. Jaruh itu bahasa Bali, buang bahasa Indonesia. Buang tuh. Buang Indonesia keuntungan. Yéning tresna sampun kaentungan. Oh, pas kan? Jangan harap keadilan akan datang. Dong ngarepan pengadilan lakar teka. Tadi pengadilan. Apa artinya? Keadilannya pada-pada. Dong ngarepan pada rasa lakar maan. Kaguan. Gendingé sapa? Nah, sing kéngkén. Ah, tawang iba asané pikun. Pendadong. Oh. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Kondén kan itu. Oh, kondén. Berarti cang pelih. Jangan harapkan. Kesedihan bukan hanya tontonan. Pengelingan boya. Jadi pengelingan. Kan sedih tuh nang ngeling. Seperti, seperti, seperti. Kesibetan melisi. Eh, dia kesibetan. Apa? Seperti. Oh, kesebetan boya ja untuk bali-balian. Itu jawaban yang kami terima. Nika panyawisné tiang terima. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Dayuh-dayuhang usap tangkahe sambilan ngantosan. Adi mesti usap tangkah. Sabar, sabar, kena usap tangkah. Dayuhang kenahe tur jantosan. Dayuh, mbok bisa kok ben metakon. Banyak cara mesanti. Dayuh-dayuhan kenahe tur jantosan. Itu jawaban yang kami terima. Ento panyawis ané tiang terima. Semestinya kita turun ke jalan. Sepatutné iraga piknik jalan-jalan. Bahasa Indonesia tuh Jawa menang bahasa Bali. Ternyata kewan. Sepatutné iraga ke jalan raya. Apa? Ke jalan raya. Ke Margi Agung. Nah. Sepatutné iraga ke Margi Agung. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Ungkatang celuluk ané majujuk ningkang. Tapi bisa celuluk majujuk ningkang. Robohkan. Robohkan. Ungkatang. Setan. Setan celuluk. Majujuk. Berdiri. Berdiri mah majujuk. Mengangkang. Ningkang. Apa? Celuluké mah kita ngencah tawang. Oh, nya, nah, nah. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Bungkatang celuluk ané majujuk ningkang. Oh, oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh. Uwugan. Uwugan, kuwi pemelah ben uwugan. Ah, mara bongkar kan tuni nak nguwug tenda uwugan ya bongkar wadane, wah. Becikang ya nak bongkar pasti becikang. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, renovasi. Becikang, bodoh. Tuh, ngalih gaé kok kewah-kewah ya. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, becikang. Nah, kayak caranya. Caranya kan? Becikang kita perbaiki. Nah. Yang kemarin kita teledor, aja. Kita tidak begitu memperhatikan, contohnya banjir. Nah. Ada dari mana akibatnya? Apa karena itu? Karena sampah yang membludak sampai tersendat di sungai, makanya pas Tukad Badung sampai meluap. Nih, iya. Nah, itu pesan alam loh, mengetuk hati kita bagaimana kita introspeksi diri, mulat sarira. Sampaikan kepada generasi milenial supaya dari hari ini, detik ini, ya, Denfest ke-18 ini tidak hanya putaran waktu umur Denfest ke-18, tetapi apa? Bagaimana kita menciptakan lingkungan yang bersih, nyaman, dan damai. Gitu. Nah, kan harus gitu ya. Gitu. Ah, banyak ya anak-anak ya. Ibu sudah ketemu anaknya, Bu? Sudah ya? Nah, dalam menanggulangi banjir, tan dados saling salahan, ané pelih yéhé teka bes gedé. Nyén ngorin ujan makelo. Tiang ngejang lulu nyén nak anyud pedidi. Ci ngentung lulu ke tukang. Ada sing ngentungan ya nak anyud pedidi. Dada. Nah. Ada, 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 ada. Ada, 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 ada. Aduh, dah tahu nih dongkang, cucuné paling sing belegan benis. Eh, dongkang kita bungut iben pok, kita pasang adong serut cang, bungut ini serut cang, bungut ini serut. Kadang pasang cang, kadang pasang cang, gerak gaji yang bungut, ya. Nah, gaji, gaji bungut. Nah, gergaji kita amplasan bungut ini. Nah, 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 mai amplas, mai amplas, amplas, kadang pasang cang, kadang pasang cang, pelitur cang bungut dong, eh, eh. Dah, berarti kalau pelitur ya mbok pinis. Engkén, buat nyaut deh. Anggon cang méja nas nyié. Anggon cang méja nas nyié. Méja makan apa méja belajar? Méja makan apa méja belajar? Yén méja makan. Yén méja makan. Mau makan méjaé gitu. Jangan méja. Nyén nenong, nyén nenong pulau-pulau gén. Apa tuh? Peta-peta gén. Cili, cili, cili. Cili, cari calala. Cili, cili, cili. Cili, cari calala. Siap. Gedeg bacang sang selengger cang bungut nyiné yo tawang rasané yo. Hah? Eh, macam-macam kan ada selengger. Mana selengger gedeg pasang cang dongkrak, cang bungut cié. Waduh, dongkrak. Nah, dongkrak bungut cangé, bungut nyié ke knalpot cang. Nah, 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 nah. Mai knalpot, mai knalpot. Gedeg pasang cang gas, cang bungut cié. Nah, gas bo becik cang klepingné. Kopling. Kopling ilut gasné. Oh, namai becik kopling kempesin cang bungut cié. Waduh, kempesin, nah cang ngompo. Klecis, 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 klecis. Eh, ijo lakon. Eh, kompo lagi, iki kompo, ah. Hah? Oh, sing dani ya teko. Eh, lo jak adep nih lo. Hah? Eh, nyane pokoknya jajan jaga bahasa, nyane, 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 nyane. Wah, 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 wah. Ada jajan ke. Ngongé, ngongé, dagang ngongé, ngongé. Aing. Oh, munyiné gitu. Nyane, nyane. Oh, dang, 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 dang. Dadang, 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 lagi jam dadang, lagi jam dadang, paling jegég, paling jegég, paling jegég, paling jegég, paling jegég, apa tiga seperti ganyang ya, Dang? Eh, ternyata cucunya dadong. Apa ya, Mama ini? Bapak, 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 bapak. Eh, ini nak ciri-ciri gaé di renan pangrupuk nak kéné, Bu. Ada dong. Ya nak ngaé panak. Oh. Pilih dua ilung yang di renan pangrupuk ngaé panak kéné, Bu. Ada itu dong. Suasana pangrupuk ogoh-ogoh di Pempatan Agung, balangan munyi jak beleganjur petasan nak kéné, Bu. Yang ida ngaé panak di Nyepi ngaé panak. Panak kén. Panak kalem. Ada gitu. Renan Nyepi maknané mati pakaryan, lelungan, lelanguan, dan mati geni. Oh, saja. Pasti kalem panaké. Oh, ya nyak kalem. Man. Kolok panaké. Ijo sih mah ada panak ngomong kayak gitu. Tugasné yang delon umah cangé katanya gaé di Nyepi, lekad di Nyepi kolok. Aja tawang ci. Mbok truna madagang saté, Boy. Ayo, Boy. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Apa to? Lho, bahasa kolok kan mula kéto, Pak, Mbok, mriki numbas saté enak, saté penyu, penyu. Apa nih? Penyu. Oh, penyu. Penyu. Bu! Penyu. Ada. Saté. Ning, lautang, Ning, sekian lagan cening adéng-adéng magending, Ning. Bang. Saya ada, saya ada, ada. Nah, kéto deh, pas sing kelawat tuh nih. Tiba pita. Penelikan. Srepetang, Ning, srepetang, lautang. Kéngkén kenapa timpal negak ngoyong-ngoyong? Singa naga mala timpal suba makabiong, dadong suba makabiong, jegog suba makabiong. Kamu kenapa, Nak, makabiong? Eh, kalau kompak itu harus kita barengan. Sama dengan membangun Kota Denpasar, kalau kita barengan, gimana bisa kompak? Harus barengan dong. Barengan, Nak, eh? Oh, misi makabiong. Ah. Oh, lali aku. Apa? Lupa dia. Apa, apa? Engsap. Lali. Lali luli lali deng. Kéné nah, kéné nah. Carané kéné carané pang nyak kompak di duri lagu. Aduh, gimana? Nah, dia di malu. Kéngkén igal cucun dadong, itu barengin. Cang barengin. Ah. Ah, oké. Ngerti, Cili? Oké. Dengar, Cili? Oké, sip. Oké. Loh, kok ya nggak belum ya? Iki lho. Eh, Ci, ikat kanannya orang jano tadi duri nyi udah bisa di malu. Ci, nyi. Loh, ning orin ya tiang ya balik. Siapa orang sing mau balik? Mun liman cine kene-kene. Cano igal iya, eh. Loh, igalan iya nih kengken. Apa? Badah. Wah, dikata igal jangan. Engken. Nang igal condong, kena ngepek, ada nang ngepek ke sampai ci udah kemalu. Nang igal condong ngepek ci kemon, ci ngepuk aduh. Tenang, ci. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Ci udah dong. Main basket. Ci udah main basket. Eh, itu mah namanya kolaborasi, Ijal. Ada dong. Eh, ragane kan kota budaya. Oh. Seni itu berkembang mengikuti zaman. No. Maka terus dadong nih. Men udah ya bisa. Yé, ngelah sanggar seni apa bisa ya? Ngigel bisa. Yé, cucun dadong ini ngigel bisa, magending bisa. Yé, dék uli kan nyén uruhan. Oh iya, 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 bungut, iya. Dék kan ngelah sanggar tari, ngelah sanggar apa dana seni suara, sanggar tabuh. Dék kan masyarakat mani dot nyak muruk ke penatih. Sanggar dadong kan liu lah murid dong. Ah, magending lah. Coba lo. Magending. Magending? Iya. Bisa bungut tipis magending masih. Emangné kadéné cang bisa masih. Gending né, nyén Nando? Gending né, Rai Empeni. Nyén? Rai Empeni. Ah, sing bisa Rai Empeni. Rai Peni kadéné. Ah, ini bébang bojog dong. Ai, nén bébang bojog. Biasa lagunya. Eh, lagunya kéné tuh. Layang-layang makeber ka Jerman, nu terbayang dugas raga madiman. Memang gebu-gebu, bama kelod raga tusing katemu. Layang-layang, nu terbayang manis kanyap tiang. Nu terbayang dugas raga madiman. Layang-layang makeber ngajak anginan. Teked kajok angin ditu ya tuun makejang, briak-briuk masilepan. Nyemak kiuk ajak talenan. Ujang tuh. Nak ngelawar teket, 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 teket. Iya. Layang basangné né melayangan kan genang lawar. Itulah salah satu pelestarian budaya. Nak ngelawar harus masih lestarian. Layang-layang di langit yang biru. Amat bagus. Mengesin, mengesin, jelas cai. Layang-layang. Kema luas ka Brengmeng. Nu terbayang jit ceningé misi koréng. Layang-layang mabejog ngaba krating déng. Wah. Terbayang i jelepuk jelema nas keleng. Itu, Rin. Layang-layang kema luas ka Banculuk. Terbayang tiang ngelah dadong bisa dadi celuluk. Yo nak lestariang masih nyén bisa dadi celuluk lestariang raga nggih. Tetep pang celon ayam kéné. Kacang kliwon. Saya kan masyarakat pendatang. Oh. Ci di luar kota. Luar kota. Ini di luar provinsi. No. Ah, ingat kembali Kota Denpasar menjaga kebersihan. Ini kan ngelah usaha. Aja. Tugas né di Penatih ngaé ya usaha ubi. Ya teka jak kurenan kan jak panakné tau-tau ci rekrut dadi pegawai né. Sama buruh juga. Mula ajak dasa jumahnya sing melapor kén perbekel. Adi ajak dasa ngawag dén. Ajak kuda? Ajak nenem. Ah, nem lebih kén nama nem kuda? Nem dasa. Iya. Eh, sampah-sampah yo kulit-kulit ubi itu. Oh. Atau mbok nak anyut pedidi yo cang aduh sing anyutan. Kampil-kampil beda. Ini bejangnya dong di sampai warung itu bejangnya di tanah hijau. Bejang akhirnya kan hujan, makanya kita tegel. Sampaikan, selesaikan sampah pada sumbernya sing dadi jang gitu. Teka hujan anyut tuh, tukadé LPD Penatih das anyut tuh mampet tuh. Oh, saja. Makanya. Ulian lulun situ. Jadi kéné cai melapor ke perbekel. Aduh. Ke sanggar tari anak-anak diberikan pengajaran sedini mungkin untuk belajar kebersihan. Kan ada dagang makan ciki, makanan-makanan ringan tuh ngawag. Nah, celepan di kantongé orin lulué malu sementara. Udah lulu orin. Yén sing kéto sedian wadah lulu. Pilah sampah plastik, sampah anorganik dan organik. Tuh pilah nah, orin sedini mungkin kepada anak-anak giat belajar dan giat bersih. Nah, kita lalalan melapor ke perbekel. Jaga pelodang, nah, nah, nah. Nah, diwang yo nyanan ajak parang bekel. Asik. Ngesok. Kuat. Wah. Wayah maan tugas baru dadi perbekel jani. Tagal nyalon ugané. Kanggo yén dadi perbekel stres. Stres. Penduduk pendatang. Sudah diurin. Apa ben zaman jani? Ruwet bumi. Ngajak panak ngorta kéweh. Apa ben ngajak penduduk pendatang? Ngajak panak orin. Jangan buang sampah. Nanti bisa bikin masalah. Nggak apa, anjir. Jok anjir gedé. Kéweh. Jani gumi banjir soléh-soléh di Denpasar. Gunung Agung banjir. Gunung Soputan banjir. Gunung Tangkuban Perahu banjir. Danau Tempe tenang. Ya paling hanya merembes kecil-kecil saja. Oke, Pak Wali mang tugas ngap. Jadi berbekal. Wih, mana SK? Lalu baju pelantik di Merajapati kan, Pak? Ida Betara saksi. Makanya raga dadi perbekel nak kéweh-kéweh. Pipis ada nganggo kéweh. Nah, raga sing nyak dong. Di zaman dulu, orang menjadi pejabat itu adalah sebuah amanah. Tetapi hari ini, orang menjadi pejabat adalah sebuah kesempatan. Iraga sing nyak mencuri kesempatan. Nyanan sengap buka dagang pulsa nyanan. Sengap sel. Mesel si duri. Liu gitu pejabat. Suud menjabat, buka dagang pulsa, isi embel-embel sel. Makanya lan, berbuatlah baik kita hari ini, semoga kelak kita menjadi orang yang dipertimbangkan dan memiliki nama yang luar biasa dalam masyarakat. Bumi Denpasar nih, bumi Denpasar, bumi luar biasa. Dija nyidang ngaé festival. Ini khusus panggung kerauhan. Itu khusus untuk musik. Yén ané demen kerauhan niki lakon. Ané demen kerauhan, ané demen jibrak-jibrak. Ditu. Yén demen kerauhan ini, Bu. Rangda, barong, liak, itu kan ajak bergaul ini. Iraga nak berpikir, Denpasar masalahnya jani beruat. Ruwet, penduduk pendatang liu. Orin sing dadi, di nyak-nyak teka sing ngelah pekerjaan 3 bulan, pidan kayu kipami 3 bulan sing ngelah gaé, boleh. Jani macan luat. Liaké ngancan punah jani. Jujur nih, yang sebagai kepala desa nih ingin mendaftarkan siapa yang pinter ngeliak. Ayo kita jaga Bali ini. Karena tongos ngeréh be sing ada. Pidan pempatan dadong jangé ngeréh, jani bo misi traffic light dan Indomaret 24 jam. Ditu murung ngeliak. Oh, menak tua nepukin, pemuda nepukin, perkosaan nasi. Bisa liu di Denpasar, liak nikah, apa dan liak hamil di luar nikah. Sétra pidan serem, jani sétra misi lampu merkuri. Wih, bisa ngaba Bluetooth liaké kamu. Tontot, tot, torerat, tontot, tot, torerat. Gua dangklang dengkleng, ya teka pecangé cegreng, mengunci pintu sétra. Oh, men nyak dadi kedis, dadi kula, nak siapa teng rada gerodok. Makanya zaman jani boh ruwet nih. Iraga dadi perbekel ruwet. Apa ben lagi demo jak Pak Purbaya. Punya urusannya, Bung. Kéwesan ya nih. Apa ben kurenan. Yang bujak stres nih. Onin ngurusin ané beteka, onin ngurusin kurenan. Kurenané bajak ngorta. Para dah urusan. Kembali Denfest, Pak. Ada dong lerot. Nah, kemudian mafoto. Ada nyanyian Dharma Tri Utami, mafoto. Ada Déwa Bujana, mafoto. Déwa Bujana jak mafoto. Déwa Yangné sing den foto. Déwa Bujana koné foto. Déwa Yangné foto kapak-kapak gitu. Wih, jadi gunung jang ibu beda, Bu. Jani bu sing nu zaman jani zaman tampil istimewa. Wih. Kalung Yoda 50 gram ban nih. Pidan. Bukan ibi uyut. Sing ada kalung nih gadiang buat pilkada keuangan modal. Mau ngaba cana si kembang rampe. Wih, mesuba cana itu. Kembang rampe ini gadang warnanya. Kena hujan jadi sing ngamain nas nih. Liwat di ajeng pura désa di Kesiman, karena buta ijo. Iya nuli kelod, sing Nyi Roro Kidul uling kau teko Nyi Roro Kidal ada nih. Penjekewa bang ada nih Nyi Roro Kidul jegég, dan nak bontok selem isi bang bungkem. Ruwet di berbekel. Jadi pokoknya saya akan memantau semua masyarakat yang ada di Denpasar. Mari kita jaga dengan sebaik-baiknya Kota Denpasar. Jangan buang sampah sembarangan, apalagi sembarangan buang di tempat sampah. Nah, ini repot. Nyén buang tempat sampah, kuluk. Hanya kuluk yang berani buang tempat sampah. Kuluk itu. Makanya jaga sebagai kuluk, maka nak Bali nika nak dua pidan. Yén pidan nak Bali itu pang sing ngutang luluan, ini carane amben poléng. Kayu gedé misi tulisan dilarang buang sampah. Pinjep né kutang. Coba saput poléng énang. Magecuh sing bani. Kurenan tiangé begitu. Saputin poléng. Lah pisagané ngelidin. Kén duun karang. Berubah suasana jani cairan merah, botol merah untuk menghindari kencing anjing sembarangan. Di muka pintu misi. Melaib cicingé. Bin pindahan mai, bin melaib terus repot, kurené payasin, baju barak, kamben barak, saput barak, sanggul barak, liwat di jalané, konyo melaib, kadén liak barak. Jadi perbekel tiang tugasé jani kamu pengarah ke semetoné sareng sami, pang semua bisa menjaga Kota Denpasar, bagaimana éling ring Ibu Pertiwi. Nénéng ngoyong malu dini, halalih malu semeton-semeton ngoyong. Woi, nyama-nyama masyarakat Denpasar, pokoknya jani iraga harus bersama-sama menjaga Denpasar. Meter! Wah! Kléng, banyak kali ké. Banyak ké datang ya. Sini ké semua punya sama aku no. Aku jadi tuan tanah. Semua tanah di Denpasar sudah aku kapling-kapling. Pipis liu, minum terus, cewek liu. Semeton ada ngelah tanah yang mau aku kapling, sini ké bilang sama aku ya. Wih. Oh. Ija di Bali banyak makejang Denpasar. Minum, minum, mai punya, minum. Eh, mai nyama makejang. Liu né ngelah pipis, minum, minum. Hei! Né saru minuman apa tirta pangentas, Bang? Nyama makejang. Baé minum né pipis ada. Da bercanda, da bercanda. Ai. apa? Dadi apa? Staf désa. Staf désa? Nyén staf désa? Cang. Béh, sombong ci. Kuda maan gaji ci di désa? 5,5. 5.500.000? Sing. Maksud ci 5,5, eh? Tanggal 5 maan anggon setengah hari, kan. Ci da mencampak kéto, ci ajum kan. Mara dadi staf désa. Minum ja cang. Wah, minum to merusak kesehatan. Nyén orang? Cang. Tuh nggak ada perda nih tuh. Wih, mara dadi staf désa nawang perda ci. Apa artin perda? Perabotan dapur. Perda peraturan daerah. Awak ci betul. Minum, minum. Sing, sing. Kena ci engkén. Ci minum apa sing? Sing. Yén sing to. Yén ngorahin sing, raci ibek-ibek. Yén angut-angut, aot, yén. Aot. Minum. Sing, sing. Sekan, eh. Sing, minum apa nih? Nih minum minuman keras. Sing dadi nak minum keras. Minum dong, apa barang ini? Eh, eh. Béh, bos ci kena. Minuman keras sing dén ngé mabuk, tenang. Man? Ané ngé mabuk to keras minum. Nyaman cangé jumah 20 krat ngelah bir sing punya. Adi sing? Nah, ada apa to? Eh, itu dagang, Not. Makanya pisagan cangé gara-gara larutan masuk rumah sakit. Dah, gara-gara larutan? Larutan penyegar ané putih itu masuk rumah sakit. Adi bisa? Duang krat sama jepok. Makanya yang berbahaya. Eh, gitu. Jan, sing minum né, Po. Apa né, Jan? Mara dar, mara nyak, Jan. Adi gedé, tak? Engsap, engsap. Ulian minum né, nyak, pesu gedé. Minum, eh. Ci mara dadi kepala désa, sing nyak minum. Besombong, ci. Jadi dadi kepala désa, bukannya dadi wakil gagal kepala désa aja mah kaé. Nih, Bu. Ci mula, Bu, ci mula mabuk, anu, jabatan sih, ngap? Sing, lebih baik jabuk jabatan daripada mabuk musiman. Maksud ci? Iya, cang kan buat terkenal, tuh ngajak I Panjul minum. Adi dah. Sing nu majan I Panjul, ya. Nyén? I Rusman adan. Adi Rusman. Jadi, je ngenah, harus maan pokoknya nih. Anjing lah, staf itu. Béh, ci mara di perbekel sing nyak minum, pidan uken nyalon kan cang dadi sukses ci. Minum, naé. Dadi minum, ngap, dadi sing minum. Dadi sing minum. Bungut ci sing dadi minum karuan telah, bencinun. Dadi milu, cang ngomong kéto. Gara-gara ngisi bir, bani sing cang jemane, jemane. Oh, biasa, Bén. Dadi sing minum. Oh, bahaya nih. Coba, kenapa coba, munyi? Coba, Cang, coba, Cang. Oh, adi gedé munyi. Iya, iya. Nah, coba, main apa betul, Beb? Oh, nyak, cenik, biar munyi. Oh, adi cenik. Kenapa cenik, tawang? Kenapa? Botol bir apa cenik, coba bir gedé-gedé munyi. Adi bisa sih munyi gitu, Ngap? Hah? Adi bisa jak dua? Harus dadi mangku malu. Nyén mangku? Cang jak dua. Mangku sih, Ngap? Oh, misi mangku, misi ci. Eh, serius mangku? Yéh, belajar dadi mangku, nyidang dadi perbekel. Kénkén cara cang nyaukin ci jadi bocil di mangku, pasti cang awak ngomong, kungap. Yén Panjul, kunyul. Men yén cang di mangku, kupuk. Cang sing ngidang di mangku, Ngap. Udah gitu. Ida Betara sing mencek. Masa? Ini terus cang, ini Ida Betara mencek. Karena Andalah banjir di Denpasar merajalela, abrasi kepala Anda. Adi lantuk ci nah, Ceng. Eh. Maaf ci mainé. Nyén ngaba minuman nih. Cang, becang tuan tanah pipis liu, oyong ci oyong. Jani minum, minum. Téh, mara dadi tuan tanah sombong. Sing tawang cang seorang CEO nih. Ih, ci seorang CEO yang menyamar jadi bondres. Tapi miskin. Udah magenep rambang. Mari kita buka cerita malam ini dengan sebotol minum, minuman keras. Minum, Ngap. Sing dadi. Minum. Sing dadi, ci. Minum. Don aja di rame-rame lekat sini. Cang aparat nih. Aparat désa. Nah, di belakang nak minjem. Dodong hitung kéto mado sing CCTV dini. Apa jumah bang CCTV? Lah hilang barangnya. Ati bisa. Di sisi yang TV nih. Sing dadi kéto, minum. Ah, jangan, jangan. Sing ada di peraturan Perda, mangku tidak boleh meminum minuman keras. Mangku Panyul durus unggahan. Aduh, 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 aduh. Wéh, idiolas. Kita pésta, pésta. Yén mau minum kéné pésta, misi magending-gending. Ulian punya adi mengalahin beli ke Denpes pedidi. Beli sing inget tekén raga, mara dugas pidan liu pipisé telah. Anggon apa? Manyalon. Cang lagu, cang sing tawang ci lagu cangé. Ané cén? Viral. Semut, semut. Artiné? Bu, kadén cang iban cang menang, bukan tuh? Ada kepanjangannya semuté? Ada. Apa? Sengap mulut top. Wis. Yén jani bemelen gini, Ci. Inggih. Semut, semut. Kija lakun mulih, jani buung sengap dadi wakil bupati. Ayo kita rayakan, tos. Minum ngap. Sing to ngaé cang sebet. Lagu ané uli Jembrana to ngaé cang sebet. Ané kén? Beli Komang sengap, suudang beli berjuang. Bin teluné sakit nah cangé. Gung Tut Rai ngenang lagu. Aduh, lagu ini. Beli sing ngidang sirep ketelun cang sing pules-pules to. Dokter Abah, politik biarkan berlalu. Mangkin kita bertemu dengan semeton Denpasar, mari kita minum minuman keras. Udah, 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 udah. Ada cang pamereren minum. Ada mereren? Asal. Bé sombong, ci ujang minum mereren. Duh, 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 itu. Mereren minum mereren. Maksud ci? Asal bekal minum mereren malu. Tinggal motor. Eh, uyang-uyang batis itu. Eh, nas uyang-uyang. Nas, nas. Tapi batis uyang-uyang. Man batis ya sih. Duh, duh, ngawag minum di depan umum, ci, di pegawai pecatan nah, ci, nih. Ini kan di luar kantor. Duh, ngomong di luar kantor, karena jabatan dan profesi itu melekat. Ci, duh, nak cang banget kéné-kéné. Nah, minum cepuk pidan, min. Menghormati nyamo-nyamo di. Eh, duh, nak itu. Minum. Asli apa palsu nih? Palsu. Engkén. Asal begitu minum bir begitu dari Sandio no. Eh, iya nak minum bir sing cocok dari Sandio harus misi karaoke. Yang biasa anak minum kelas atas, minum cang nih kelas bawah, Bang. Eh, sombong. Ini minuman kelas bawah nih, minuman mahal nih. Eh, iya kelas atas luar negeri beli. Sing. Apa? Bungka. Itu. Itu melu, ada melu. Yén, Bu. Melukat, bro. Aduh, duh, nah, apa jak gelap sampai Eh, minum, minum. Kalau kowe kene, Bu, kalau sekat yang dadi staf desa di Tonang Orto milah kena. Oh, oh. Ulian dadi staf desa di ngidang masuk panak di luar negeri. Serius? Serius. Siap. Hebat Panyul, ternyata seken Panyul, oh, seorang CEO yang menyamar jadi bondres. Dija ada unu dadi staf desa ngidang ngulih ngasuhan panak luar negeri sombong. Man beasiswa. Asing bayar sendiri. Di luar negeri maksudnya di Jepang. Asing bes joh tengah. Di sini. Sing, sing. Ah, mungkin nih baan ngap. Jo. Singapura. Sing biasa alat buah itu. Oh, buah Singapura tuh. Eh, di Malaysia. Sing, sing. Masuk di luar negeri tuh. Di negeri sing man. Eh, swasta tuh, Lia. Beh, mara minum botol punya urutan sini. Duh, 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 cang sing kuat nih, cang jujur, cang sing kuat. Beh, beh, negak, tepuk, beh, tumben, tepuk, Pak Lurah, negak. Beh, beh, nak kéto paksa nak bedik. Beh, beh, negak, negak, minum, negak. Aduh. Misi negak nih. Mau pang menikmati. Apa ben meken tahun baru menyongsong 2026, mari kita punyahkan. Apa panak? Gedé-gedé tangan sini. Yén minum kelas kéné gedé, yén arak to mara blah-blah ban bunguté. Ih, sombong. Eh, panak cangé nagih pipis mara, Puk. Inggih. Nagih meli kembang api ya. Adi kembang api. Amun tahun baru koné meli kembang api, Pak. Bang pis 50 minjem pipis teko. Adi gitu. Pak, pis bin, Pak. Men pis mara, oh, beliang kembang api keras munyiné, Pak. Pis bang, pis bang bin 100. Kalau belah meli kembang api. Begitu bin teko minjem nih. Oh. Oh, Pak, uang lagi. Kén basa kan mara, Bang, gitu. Bu, udah habis, Pak, gitu ya. Bangun kena beli kembang api, keras kali suaranya, Pak. Minta lagi 200, gitu. Cang tagih nepis. Oh. Ini, Bang, beli mang tali. Dija maan petasan ci 5 tali? Né korék beliang mau kepon, komporé keplugang aja. Pang lebih keras, pang bila perlu pemadam kebakaran. Woi, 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 woi. Minum sambilan. Ulian punya adi mengalahin beli. Hidup pedidi. Jo orang-orangnya nak cang minum minuman sebenarnya. Sing ada nepuk. Cang nak start deh, cang sing juari ci. Ci prebekel cang start do ci ngorta jak pimpinan cang nah. Cang pimpinan ci. Orang-orang ajak bawahan cang nah. Cang bawahan ci. Eh, ané paling beneh ci jadua sing ada minum pasti tawang ajak nyén tawang ci. Ya, nyén. Cang rakyat ci. Rakyat adalah ané paling sah, ané memilih ci, ci jadua makanya ci udah macam-macam ajak rakyat. Jangan benar ci. Jangan salah. Ayo, ayo kita minum, bro. Minum. Adi mik pang cicak. Bebunyian. Waduh, ulian punya hati mengalahin beli. Adi jam begitu di sandio, di mengenengat. Om sudah om swaha, wah, mati sudah. Beli nu demen ngalih komplek. Dadi sing gitu. Om sudah om swaha, om. Yul, memitra tuh sing dadi, karena memitra tuh adalah haram. Oh. Ané dadi. Tuh memitra. Memitra sing dadi. Ané sing dadi to, ané gitu-gitu, memitra sing dadi, minum sing dadi. Ben punya Pak Lurah nih. Minum lagi, Rah. Aduh, minum. Ngoyong malu ati masuk. Bro, minum, bro, minum, minum, bro. Minum. Eh, ada waitress. Main dengan tris, tris. Eh, ayo. Ayo. Kita nas mangkun, ai. Ayo, ini pegawai di Gradi tahun 68 ini, sini, sini. Oh, sini bawa nyonyokmu, sini bawa. Aduh. Aduh, aduh. Sini. Kalau mau nyonyok, ih, jijik. Kenapa saya ada waitress? Eh, you. Nah. You. Nah. You. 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 Kepiting. Hah. Kepiting. You, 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 you kepiting. You, you. You sedap, oke? Angut, waitress ini dulu. Mana pantatmu? Ada pantatmu, Tris. Jadi kita dong sedoangi. Berarti ngonten mesegah ya. Adi kena. Butuh kalau gen. Nah, ayolah kita bareng-bareng dong. Cekek saja. Kamu masih ingat Hotel Raya dong? Tempat kita dulu 20.000 itu dong. Halo, sekarang mari kita ke Oyo dong. Ayo kita ke Oyo sambil ayo, ayo dong. Aduh. Eh, ingat sing ci dadi aparat desa. Aparat. Emang keparat tuh. Adi keparat, adi. Aparat desa keparat. Kau ngomong gitu, dini nak sing ada CCTV, diam cukup kita nikmati malam ini. Biarkan semua bintang yang berbicara, karena hanya dengan bintang semua draft pasti laku. Dong, dong, anak buahnya minum masih dong. Daripada kutang-kutang. Eh, Pak Perbekel sengap SS. A. SPD MM. Apa tuh? Cenik. Apa tuh? SD. Adi cenik. Cang S3. Masa S3 tuh? SD, SMP, SWOT. Ye. Anji apa aja di taji di Perbekel? SPD MM. Apa artinya? Eh, samping Pura Desa Mangku mepecat. Ayo dong. Ayo. Keke dulu ada di bisa di Perbekel. Ini gagal nyalon ugane dong. Oke, kan ada yang milih Perbekel, nyen. Ini milih Perbekel, Pak Wali emang tugas pedalem aja sing ngelagai. Utang cang liu masih sing mau bayar tuh. Jadi olas beli tanah cang jep dong, bo lengkap misi dong, Merajapati misi, Penguun misi. Semua tuh. Tinggal ngaben masal. Eh, nih, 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 kapok muruk-muruk nih. Eh, yén nak punya sing misi muruk, yén megamel muruk dong. Lebih baik kita punya bersama pang sing perlu muruk dong. Biji olas. Pak Perbekel. Denpasar Festival ini apa isinya, tawang? Hening jiwa. Nah, biasa ngomong mako kan bungut dadong boné dong. Apa temané dong, apa? Hening jiwa. Né buané ning-ning jelepang cang di jiwa cang. Sing kéto sih maksudnya dong, eh. Salah arti ke Pak Perbekel. Hening jiwa ini adalah apa namanya, terapi mental. Terapi mental hubungkan dengan semesta ini. Ingat pesan alam telah mengetuk kepada semua kalangan. Adanya banjir. Apa penyebab banjir dong? Nih, ngontrak tanah. Salah. Apa? Anak muda, anak muda. Yé. Ané ngranang banjir. Penyebab banjir apa? Iya, apa? Iya. Penyebab kebakaran? Apa? Api. Api bujang. Anak yang penyebab kebakaran tuh iya masih. Iya, Adi. Iya, ada api. Aja nak punya-punya, kéwan yang ngomong. Eh, Pak Perbekel, hening jiwa itu ada terapi, apa ada batin kita di terapi hubungkan dengan semesta ini. Mari kita. Aduh, matiang siaran TV jeg Dharma Wacana gini sih. Ayo kita hidupkan diskotik. Jangan itu nonton Dharma Wacana bergaul dengan Betara, Betara tepuk tuh. Betara tawang. Aduh. Tipe-tipe sebagai pejabat inilah yang merusak dan menghancurkan kehidupan masyarakat. Penonton, setujukah ada aparat desa yang kayak seperti perbekel ini? Jelas tidak setuju. Setuju. Maju. Jangan percaya omongan Dadong. Apapun pertanyaannya, setujukah? Pasti tidak. Buktinya waktu ini saya tidak terpilih. Ayo minum terus, minum sampai télé. Eh, Ngap. Ci sebenarnya sing kalah ke sini. Bin mecici cang mangku. Ah, kéné Bang, ci mangku sengap. Dadong! Dadong! Tulung dong! Otoh, otoh. Tulung, Dadong! Wéh, kéné, kéné, kéné. Ukun gaya hanget. Kéngkén. Majedar kompor itu. Kéngkén majedar kompor. Buk kita. Aduh, dijo cang né dong. Ah, né, né. Rurungé pedang dedetan pesuné dong. Sing ada nak takonin cang dini dong. Ayo dong, ayo. Ayo berangkat. Iya. Iya. Kita ke Ceko Maria hari ini. Kremasi kita dong, Jai. Eh, kalian semua ini adalah manusia-manusia yang tidak berguna. Ingat, alam akan menghukum kita kalau kita tidak cinta kepada alam, kepada lingkungan. Yén hukum. Alam. Alam. Alam dukun. Kata mah dukun, kobra ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya mudah karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulun mbah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Eh, kok mara banjir alami, Ngap? Adit lah, iya. Eh, ngudiang bin ngaba botol ning ngaba galon ila-ila. Mé, mé, galon, nambah bir. Mé, nambah bir. Sing galon tuh. Masyarakat Kota Denpasar jangan tiru ulah-ulah manusia seperti ini, pejabat-pejabat seperti inilah yang akan menghancurkan kehidupan khususnya Kota Denpasar yang berbudaya ini. Beliau menjadi pejabat justru memberikan contoh yang kurang baik tanpa menjaga lingkungan, minum-minuman, botol-botol dilempar sembarangan, akhirnya nyangkut di got-got menyebabkan kebanjiran. Betul. Mari kita semuanya introspeksi diri, hening jiwa, éling ring rasa, éling ring déwék padidi, ingatang da ci bengkung, da bengkung, da bengkung. Yén nu bengkung lan ketukat bangkung. Ngudiang ke Tukad Bangko? Ditu nyelempung. Cang magending téh. Engkén? Mamiu. Mamuit. Makanya inilah éling dengan déwék padidi. Élingang mulat sarira, introspeksi diri. Da bengkung kedua, éling dengan pertiwi Kota Denpasar, tanah kota milik kita. Mari kita pupuk pertiwi ini untuk memberikan kehidupan untuk manusia yang berdasarkan agama. Cang suba dong. Icang ba sai ngrunguang pertiwi. Hah? Adan mémén cang Ni Nyoman Pertiwi Yani. Sing kéto, lanjutnya, éling manyama braya. Betul. Kita adalah bersaudara. Kita semua ini bersaudara. Kenapa kita harus saling pukul? Mari kita saling rangkul. Jangan saling hina. Mari kita saling bina. Jangan saling paksa. Mari kita perkosa. Perkosa kok. Ah, jauhnya semangat. Mari kita saling perkosa kebodohannya. Kebolotannya. Ah, kebolotannya. Keterbelakangannya. Keegoisannya. Betul. Seperti ya. Bengkung. Bengkung nih, bos, sebabnya kamu-kamu ini yang bengkung. Oh, berarti kalau kita memperkosa dari ke belakang, gitu? Ah, keterbelakangan. Makanya kita ini bersaudara sesuai dengan visi Kota Denpasar. Engkén? Manyama braya, Wasudewa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Dan yang terpenting adalah éling kita, sesama kita, kewajiban kita sebagai warga Kota Denpasar yang berwawasan budaya berkelanjutan. Inilah saatnya Kota Denpasar jaya, jaya, jaya. Merdeka! Merdeka! Ini sudah untuk Pramo Santi. Om Santi, Santi, Santi.